Kure ñembohuguái, ñembosarái San Juan ára pegua. Mba'e ñaikotevẽ peteĩ kure'i ra'anga, peteĩ mitã, ikatu heta mitã avei. Peteĩ tela, lienzo, tesa mo'ãha ñaikotevẽ avei. Mba'éicha ñaha'ã? Ñamboty mitãme hesa. Ambue mitã osapukái omoĩ hag̃ua hendápe kure ruguái. Moõpa ñamoĩta huguái? Yvate, yvýpe, akatúa térã asu gotyo. Mitã omoĩ ag̃uivéva kure ruguái ogana. Ñe'ẽndy, akatúa, asu, ehupi, emboguejy, epyta, kure gotyo yvate yvýpe ruguái. Ñanemandu'a hag̃ua ñambohovái ko'ã mba'e, mba'éicha héra ñembosarái, mboy mitã ikatu oha'ã, mba'épa ñaikotevẽ ha mba'éicha oñeha'ã. Ha upéi ikatúntema ñembosarái ne irũnguéra ndive.